Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo para pemirsa dan subscriber Rahman Herbal dimanapun Anda berada, selamat datang dan selamat bergabung kembali di channel kami. Saya hadir kembali di hadapan Anda akan berbagi sedikit ulasan atau tips-tips baru bagi Anda semua, di mana tips ini sangatlah menarik dan tentunya bermanfaat dan masih tetap di seputar dunia kesehatan. Dan tak lupa pula saya ucapkan banyak terima kasih terlebih dahulu bagi para pemirsa semua yang selalu setia menyimak video-video dari kami. Saya doakan kalian semua agar selalu diberi kesehatan, diberi rezeki yang cukup, serta dilancarkan segala usahanya. Amin amin ya robbal alamin. Nah, para pemirsa semua, kali ini saya akan berbagi tips atau ulasan tentang bagaimana cara agar bisa keluar berkali-kali atau hingga bersih lendir di tenggorokan Anda. Lendir bisa disebabkan dari batuk maupun penyakit lainnya. Namun jika Anda mengalami hal tersebut, mungkin tips ini bisa menjadi solusinya, karena tips ini cukuplah mudah untuk dipraktekkan. Bahannya pun tidaklah sulit untuk Anda dapatkan, karena kita cukup menggunakan satu bahan saja, yaitu madu murni. Di mana madu murni ini jika digunakan secara tepat bisa mengeluarkan lendir berkali-kali, baik istri Anda maupun siapa saja di keluarga Anda, asalkan jangan anak Anda. Bagaimana cara penggunaan madu ini untuk mengeluarkan lendir hingga berkali-kali? Yuk simaklah video ini sampai selesai. Namun sebelum lanjut, bagi Anda para pemirsa yang belum bergabung dan berlangganan channel kami, saya ingatkan kembali Anda bisa berlangganan terlebih dahulu karena gratis dengan cara menekan tombol subscribe di bawah video ini, kemudian ikon loncengnya Anda aktifkan agar Anda mendapatkan notifikasi jika ada video terbaru dari channel Ramuan Herbal. Baik pemirsa, terima kasih. Kita lanjut ke caranya. Yang pertama, Anda persiapkan terlebih dahulu madu murninya. Perlu diingat, madu murni. Setelah itu Anda ambil air hangat, ya para pemirsa. Air yang masih hangat sebanyak setengah atau 1 gelas. Kemudian Anda tuangkan madunya sebanyak 1 sendok makan. Sebanyak 1 sendok makan. Kemudian Anda aduk terlebih dahulu agar madu tersebut larut dalam air. Setelah itu Anda buat kumur-kumur, kemudian Anda telan. Ulangilah beberapa kali hingga air yang Anda buat habis Anda telan. Jika lendir Anda masih sedikit keluar, Anda bisa membuatnya lagi, namun dengan jarak sekitar 2 jam lebih. Maksimal Anda mempraktekannya dalam sehari sebanyak 2 kali saja. Insya Allah jika Anda mempraktekkan dengan betul, lendir-lendir akan keluar hingga berkali-kali dan bersih tenggorokan Anda. Terima kasih telah menonton video ini sampai selesai. Semoga bermanfaat dan menjadi salah satu solusi agar bisa keluar berkali-kali lendir Anda. Sampai jumpa di video selanjutnya. Saya akhiri, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.